Pencampwriaeth y Cylch Moch, a mae yna dorf deilwng iawn wedi ymgynnull yma ar gyfer pinnacle y cystadlu yn yr adran foch yma drwy gydol y wythnos, y prif Pencampwriaethau. A dwi'n gael cwmni teilwng iawn, mi Betsan Williams, ti'n o lew? Ydw, good, diolch yn fawr. Iawn, ti'n gyffroes am y cystadlu yma heddiw? Ydw, iawn, war y teg, mae'r moch wedi troi mas, mae jobyn a hanner. Ti'n mynd am meicrofon yn y, ti wedi cyffroi gymaint, mae meicrofon wedi disgyn lawr gen ti. Sori, ydy, mae'r moch chwarae teg, maen nhw wedi troi mas yn dda iawn. Ydy, wir, y Pencampwriaeth y Parau di hwn, a gwobr goffa Phil Fowley wrth gwrs, a mae'n dipyn o anrhydedd cael bod yn y cylch yma efo'r parau gorau yn yr holl adrannau yn ystod y wythnos, ynddi? Ydy, chi'n iawn, mae yn anrhydedd, a mae cymysgedd yn ei fan hyn o brydiau traddodiadol a modern, so mae jobyn weddol twff gyda'r beirniad i wneud heddi. Y beirniad wrth gwrs Stuart Richardson, bellach yn byw yn Bwlch yn Gwynedd. Sir Fôn, os dwi'n iawn, ond o'n Fanceinion yn wreiddiol. A mae yna rai yn dweud mae dyn y moch traddodiadol ydi o. Ie, ydy. Mae'n un sy'n ffafrio'r moch traddodiadol, ond mae jobyn weddol twff fel o'n i'n sôn gyda'r dosbarth yma. Mi gathon ni, cyn i ni ddod ar yr awyr fan hyn, oeddwn ni'n gwybod bod wedi dod ar y traddodiadol i gyd fewn. Mae'n ambell i fryd wedi cael ei tynnu allan o'r gystadleuaeth, ddim cweit yn y running mewn ffordd, ynddi? Felly, da ni lawr rwan, pa fridiau gen ni ar ôl rwan? Mae gen ni'r... Mae'r Berkshire gyda ni fan hyn o'n blaen ni, so'r rai di fan hyn ar sanau gwyn. Mae'r moch Cymraeg yn gadael y cylch, felly mae nhw allan ohoni. Mae nhw allan ohoni. Bach o sioc a dweud y gwir. Sioc mawr fan'na, really. A mae'r large whites yn mynd mas nawr o'r cylch, so mae gyda ni'r saddlebacks dal ar ôl. Mae gyda ni'r Landres yn y gornel bella. Dal mewn, a'r middle whites hefyd dal mewn yn y dosbarth. Mae'n argoeli i fynd yr un ffordd ac oedden ni'n meddwl, dyn sy'n cadw moch traddodiadol. Ie, mae'r middle whites yn mynd am mas nawr dwi'n credu ni. Mae'n anodd iawn cymharu, mae bob un moch a'i rinweddau yn dydy. Yna'r peth, y rinweddau gwahanol sydd yn wneud e'n anodd. Chi'n edrych ar y tair fryd sydd gyda ni ar ôl, maen nhw'n hollol wahanol. Be sy'n gadael y gornel fyna wan, dwi'n trio gweld? Dwi'n credu'r middle whites. Middle whites di mynd. Mynd mas, so mae'r Landres, Berkshires a'r cyfrwyog. Y saddlebacks, ie. Ie. Ac wrth gwrs, dwi'n sôn am wahanol rinweddau bridiau, ond par maen nhw'n edrych am ynddo? Na'r peth, mae eisiau bod y ddau yn weddol debyg iawn, a wrth gwrs mae eisiau chwilio am yr underline, a'r top line, a'r balance. O'n i'n dweud yn gynharach, mae rhywun yn dal i lle, achos bod nhw'n fwy, mae'r cyfrwyog Prydeinig yn y canol fan hyn, mae nhw'n edrych yn osgeiddig ac yn werth i gweld. Odi. Mae lawr un modern a un traddodiadol. Odi. Mae rai gweud, mae nhw'n bare ffantastig. Mae o wedi tynnu het. Falle mae sychu chwys mae o. Falle. Mae'n job boeth i edrych allan am ferniadu. Landres eiddo Grace Bretherton. A mae gennym ni'r cyfrwyog sy'n eiddo Emily Paddock. Emily Paddock. Yn enw cyfarwydd iawn yn y cylch yma. Ble mae e'n mynd? A'r Pencampwriaeth, y Landres sydd yn mynd â hi. Ffantastig, chwarae teg. Eiddo Grace Bretherton, anisgwyl falle, Betsan? Oedd, i feddwl bod e'n person traddodiadol, ond rai gweud mae'r Landres, mae'r par ffantastig fyna. Fi oedd am yn hir iawn ar ôl i'r modern dod fewn, a'r Landres yn amlwg wedi tynnu sylw fo, a nhw sydd mynd â hi ac yn cipio gwobr goffa Phil Fowley 2026. Llongyfachiadau mawr iddyn nhw.